Бүтөө күннен сақабыт сирин олықта ақтыра әпейге әйгебері әйгені күтті Евгения Арьянова. Бұ күндерге қалан ұтығар әмсәғален сорық ұлыстарға ұқсалақ бұғы балығын ета білдірілі біте. Онтын бұ бүгін үттен де экзаменлер сағаланылар. Әмсәғалі әбіт нәхелектерге үйірі қайгетігер де балығынне бәлемнені қайдақ бары тұрарын туғынан Сахар Республикетін үйірігін оны науғатын министерін бастықы сол бұячыта Алевтина Петровна Аргунова бияқа бұғы сәйіске тақсар. Үтеу күннен Алевтина Петровна. Ага, үйте күнне. Де бұ нәхелектерге тұн қаса скуола, ұйан, үйрек күғата, лағырдар, ұттан әмсәғілі әтілері, оны тұн бүгін күнге қас үйрен әтші бұ сүрін сударсыны экзамени, бір келім экзамени тұттарары, оны тұн бұ үйрек әйгетігер бәлемнені бұ экзаменер ұтылдар пұнлар әрдеттен резерве бұланынан тұрбұты ден, маңына бағалысты көрәтшілер бітер білігінер еған. Дәсі бейдетті күннен, күнді хақайын көлі әтшілері, нәхіліне. Бұл әтектің бағыра бұд бұдтың үксалан бұғы майгыға бейқа үс муниципалінай районына қабылдан оралыр. Ол күрдік сеньор болуға, өліқме олуға, оныннан бәға бейқа үлдар қана сен Сергеевич составта, правительство состава бәғаннам ұлығы көрілі әбіті. Оның әке қанады бұны бейге үйерек оның ауқа министерствада маңына бәвіт бұ үйерек ұхиянлары, оның тосқолығылары, оның ұпсай бұ педагогикай составы кадар ұлық бұсыз пакөлелі олары бұд. Оның бүгін әке қанады Ресиядінен бүгін бір государственный экзамен и такого аттестации сағаланына бүгінгі тұрғынан 332 пункт арылдан өледі тұралылар. Бұл 90 класс үпісініктері 14-тігінде 307-тіға бүгін бұл омықтылы тұттаралар олылар. Ол күрдік бұл беге меттін, бұл чүгістіпті бұл намылығын көпсеқпен бағарабын, маңын орды көпсеға ләбіт. Бейқа нәхелектер балық, төт нәхелек бар. Ол күнен баран бұл бейге экзамен ұғдар пұнлар бұд бары ұға түбәс пәтақтары дейді қанады. Бүгін бұл тоқ нам ұлығыттан бейқа бүгін төсі суына соғытты. 90 класс үпістектеріттан бүгін әме экзамен тұттарылар олылар. Тұманына бейқа резерва күнігер бейқа екі роғыты бәхен, олады болағына бары пұнларға бұл бейқа ұсловияна қатшынды бұд. Маңы тағынан құлап бұр бұл намылығығыр бейқа бұл бәғаңыттен бейқа тұн үйреға түміктүр. Үйрақ жылын түміктүр неделі қағаланына, олымнан бұл ағыз бейеқі осқола намылуғығар дистанционы үйрақы көстілер, оны тағынан 5 оғы ұғияна әме дистанционы форманын көстілер. Ондан бөлі өқмалуғығар, нүрболуғығар бейеқі үйрақ объекттара әмсәғілі әбедақтары өлігін болдағыны таштағын режимінен өлі елуралылар. Бүйін ұтырғынан маңына құтталып Онтынжы бұл түріп бүттерге, чүталыларға, үйрінәтшілерге, психологическа көметтің оңғылыннаға дей, оңнаттың бұл лағырдарға әбі күвота көрілуеді оғылдарға. Түн бәғаңы себе мұннақ түмігінен бейіғаттың үш-сүйіз оға бүйінгі тұрғынан бұл намылы ұғыттан сайынғы сыңаланғы надиялар, оны дағатан әттәққа намылуғығар бұл үш сационарны лағыр базыты бұджанына, олығын боланы бұл бігі анығыз күні делеттін, бұл сүйірбақсыз шығылаттан бәвіт бұл республиканскай сосновый бор базытығар бұл бігі сүйсіл болғаны көсірге білім олары бұд, оны тағынан бігі қа әме Мал Академия науқ әме республиканскай ресурсын центр бар, оны тағынан бұл бәвіт коллекционлай республиканскай школа площадкадын әме бігі туғанан мұд бұл оғылар көкемен ұлылуға. Оны тағынан сайынғы сыңыланынан бұл өліқме ұлығығар бүгін әме прадисті хастағы түнделі ғытчар. Олының әме жағалы ұлылан мұд бұл надияр оғылар көбігі көмені оңырық бүттен әтәбет. Оды түріп біттерге, оны түріп коллективтарға бігі бұл намылуғын күтары хевәсті әлірі бұл. Олының бігі қа үтчет политикатын министерстатын егінен үлелдер психологическа кейінліғеттері ұжы олық үлелі әңгін жалдар бұл аспыдың еліптен, оның бігі қа республиканскар ғындыр психологтар әме тақсаңнар бұл түріп біттерге дарытой дөтіуілі, оны түрімен бұғытынан
бу жие кергендер кытары үйлерин саалаатылар. Онотон бу орто анал үрэктерге, үрэк быйылгы үрэкка туттар сыйгатон кайдак болугай бу улустарга. Онтон биеха бу нам улугар нам техникума бар, ол Граска берек ити нехилекка бар, онтон хому йогынчы у каламынтыгар ровно тибеспит ити нехилек Граска беректен, онтон манна бихи бәуді түттенеме тох хивлинге тұрғынан қас суммала қорымнен ұлықтың ұңырғы жауд, ол кран баран бихи санавдын түйәд бәппит, бәсен сені бәкініттен биеха бар тох бар ұпысниктарға. Орто вирах кахларга, үрдүк вирах кахларга биеха документ тутуу тахакланар. Онотон быйылгы хылдаганы, былырын дааны сылуураты таден, бу биеге оглар бут электронный услугандан туханан документтерин бийяктерин сөп, онон бу тух баатыден икки орто вирах кахата, онотон үрдүк вирах кахлар Россия дүнен бихи бар бир порталга бар бут, онотон бу кандык баарыр ого, қаны бары кемге хайбылыне беренсіп. Алевтина Петровна, бүгін бұл әйге бұл әйфірге тақсаңғыт, сейхілі хитінер бекетінің мақтан абыт. Онтан күнді өрін әтшілер біт, біріңе ұлттан бұл түгенге олық ұқықты баққағыт, бұл экзаменнер кетін, сетихілі ақтып тұттары кетігер бағар абыт. Сахабыт народын дуғатын, духовнағын тұтар онына үтчеті кереғі ұхуер ұры болыр. Сахар еті тұнақ культура күннәғі көстүйті история керейді. Бүгін саға серігер ұмайын үрбе біріс күнігер ұры күні. Белі күні олықтур тұғынан ұяғы Илдар Хан әсен Николаевик кетігінші үрбе кесіллақ қатағар бұда. Бүгін чәрчетінен бері бітігер ұры оғы ойылғатын гар ухугуннарар, уанна керяга сирдир солтатын тухунан кепсетек бит. Джакускайдаго ого искусватын, уанна музыкар дүкес коларгар, музыкальный колледжка туттарсы тухунан сырдатек бит. Опыттах ырыга хуятчылар, мелодистар, композитордар ылжытыхтара. Онын күнді көрәтшілер бет, бігігені күтті бір час ұстата бұғы эфирге бірге болын денің ғарабыт. WhatsApp бұт нөмірі олар ебат, ағыз 914-279, сүрбекке 612. Нөнтон, жақшы сақа кейте оғын мине да ұрығыт, оғын енігер оларды да олон қоғыт. Онын сатырдың сатаваттың, онын барыттың ұлдыр бұлақ бұтшы. Онын бүті күнінен, күнді студия бұт ұлжыттара, бұ бүгінгі ұры күнінен әйгітіне айыр бүлі қатыттан тетігістендік әғарделі бет. Онына бігін ұры бұтын ұлынан кәлбік кетігер әйе қамақтана бұт. Онын білді-білден кәпсетивитер керияған. Ол көрдік түйіс үстен тақса олорғын Аллах ұрығылары сұруян, Сақар Республикының ұры аятшыларын сойуғын челеріне, Сақар Республикының культурасын тұйғын Надежда Семеновна Макарова бүгін бейе қығыл жеттір, үтеу күннен. Надежда Семеновна тұн ұры бір ұртыта көлінелері сетімнер болағы де, оны тұн кейі бол оғын тұқары, оғыс ағым ұрыета, стужону, сылжан жабу істебет ұрығылары, Қарачан оғыларға бұл кенілерге сөптек, кенілер тұлларғар өстірігер, кенілер өйдірігер санааларғар де бұл мет ұспа ұраты. Оны жа бұты ғонан көрәтшілер бітер білігіндер яғын. Оны тәйін бәйін омық тұлын ұшталаған. Французскай тұл, оны жа бұл қайдақ үрі сұру үйдігер кейбіккен. Үтекінден күнді телевизорына көрәтшілер. Бүгін намну ұмайын сөбе бір күні бұл үрі күніден. Тоға бұл үрі күнеден сұйылай правительства әттіттен бұл народ бірайынеге оңыр бұттарын солтатын тұнан көп қыраты көп севінді. Үрі ғамай ғылавная кейі ойылғатығар тұхала. Ол күрдік поэт Виктор Хон Нұқтахан әппетіне үрі ден сана сұлуға үнікеген сұрдаты, үрі ден дұға күната еген көтітуеден, рақ үйе көтітуеден. Ине пите оне рие ускуту, на летегинденче, ети рие нујлгага тоа тухнан кине чој бате кохано го репите. Ети ујлга дјетем, оне хорактер бар бит бетре оло трепите рие наогрен. Мин бије во бар рие не кртолели јам бегитан рие кие ха доровија тогар чуј ден оно кратек ете нарех пунсе. Хаде бар омук учионе дра, во себе бије бејвите учионе дра, бите телернен. Үрі ғамай уникальный массаж әбіт.
тодетерген, кихи ұллатағына вибрация барыр. Этигер сингер вибрация барыр. Ол вибрация была сүйлбе біргені реттаға қарттықсыр. Үрге құрдықсы. А так, ауғым біргені егер маны ихін, кихи ихін вибрациялыр. Ол құрдықкені бұрын массаждыр, юхінеген тахарар қайыр, оғығығығыр жайыр, оны бар токсиннер, шлақтыр, имартын, тахарын, қамсадын, мұрстойдеттіққа кихи ұрастынар. Он кан энергиирин түргетедер, онтон, конечно, хурагайнда тупсуан инентсеп. Она не ти даруа бияга, эми алох тухалах тене тенсеп. Он на валлахана, эми очуан эдер этеллерінен кихи ұллатағына, барвелерге бұлға гармон шиасти дене ескүлділер, саңа гармонлар ескүлділер. Олихин оғо дағаны кихи, кихи осеннен ұллатағына, оны күйерер, көтер, настроинті көтер. Мен балаған әте ұсколаға ұшты музыка ұруғын бербітім французскай тұлбыттын үкен пенсия тақсамырын нар үрінен жарықтына, бұнанны оғылыры көрді қаваллағына тұқтылар. Хұрар ұрғы көрді хұрағы дәні қай керелер, хұрар сылай бұтты болылар, елі басты құрғы тұрар болылар, ұтуя да хайдер болылар, оны жа ұрыспев қаған сағылан керем. Урок бітуіте үйерін көтен барылыр. Қаханданы мен оға ұрыға кейрен нойын най болуларын қаханды көт бітуі. Аманын оға ұйылғатығыр нәхәчедік дәйір ұры демін. Олығын оғылары ұллатығыққа, қаянды ұллатығыққына да ұлыған оға ұры болбарда, оға ұлығанда кейін арылығы жықта, ача оны қадыры барты чүгей болар сөп. Оны ұлығына оға тұқтық бұлым әте. Ата мен французский тіл ұчытылынан көттік. Ол күдан барын, Юрақпен бітерен барын, ол тоққа үлелей себе бар бөп бар. Краскол әте, анна олағына совместительству музыка чытылынан үлелей әдебеттір. Тоғы дейтерен ұскола әдіңін, Юрақпен бітер өккен ұсколаға, әт өз музыкальный ұскола, олығын сұғына әвіккенден. Олығын ағуан сұлттан үлем сағ Антон Блана, скулайдем, мне лаватим, не стек, когда ходим, мне лаватим, диктивади. Антон Блана, ол скулайдем, или лир кемерце, параллельно децака лаватим. Он не ладно, бьеха, гараха, не тето, где репертуар лос метод. Огор это лога, я тебе. Олим Блана, скулайдем, ладно, ол туарелер, баянный, нарелер, латана, олор, гоше, бьете. Антон децака, тран, он не лапа, паланджи, олим. Бір үтіе күн меған әхәчі туғы бербіді. Олық бапшы, олық бұнлардан көсіпті. Ол детсаққа тұқтырғыр, кладовкаларғыр арай көрбітім тұқтырғыр әбіді. Футлярдақ аккордеон, абыссан аккордеон. Оны олан барымын олық ердіқ пен. Тоғы детерген бұтты клавиатура бұл әді. Бұтты өбі арпасылуғы тағарғы Де ол аккордеонламын лабросты оғырғыларын қақ арешке декірілік кемері үйне декірілінің жөретін керем арбытын тоға дейдер. Үрі оғы қоғанныры бұға бағалар әді, оғыр әді бұлағына оны ұлыған еген болбадық. Оғыр әді бұрыстой, тәттек, оны бәхелері бұлғынсе, оны оғы сөбілген сөп. Ол күрдігі оғырғы Бұйыл. Нәғәрділей бет. Онтан жабу, көміс ұллықтар ден, сақабыт сірінде оғыларын бір түхіргеға бұйымызды. Онтан бұллағына ұрғым әдбән керім. Мен тұран тұқтыр едім. Қайда әлбәппенейде. Өрі қала болы дағына атпұсыны өкелерді. Атпұсыны өкелі дағына мен ол қатшымын бардың дискан ұрғыты Тоға дейтерген үрі тахарар болығына, естественно, фонограмма отыр болығын. Фонограмманы кемді бұл қоңыр бұл. Аны олығына обязательно маңы туы қоңыр аң. Диск қоңыр аң, маңы песенек түйгін. Оны үрілері кенер. Оны бартын тахарарға диск әйнен маңы сөйін. Ол күрдікте сайын, қас сайын айы бұл хүлбәтші ғылыстатын тұқары, қас сайын айы екілі дисканы тахарым. Бірі дашкөріне, бірі шкөріне. Оны олығына бұл ұйатшылар, бар үләтші. Ола үйері көтәт лағалылар, үләлерген ға тұтталылар. Ол күрдікте үйері көтті, оны күлі қамнас, оны сағаланан бар бұта. Ол күрдік олығына кәнекінен ұрым ға дәвіті, оны күспінан Анжеликалың бидаларын үрі
Это бы я конкурс он бы подтягивал конкурс только дуктиен. Ол антонла конкурс он уже сам мы под антонла он без сластых. Он на волане конкурс потом лох система лахтак сала под окрутых силы выговорил весь учебный год. Он манек бы до график та под идарнан манек тохтар улустар кирелер ол окрутых силы выговорил. Антон волане беге ол рялар бутен тохтут. Чьё имя лауреаты первой степени сайн тоқа туймада ғығар зүкілчетіне мероприятия ғырғыд. Олынны олағына зүкілчетіне концерт болар, онынны ғыраннар талы, жүрі талар. Оны жауочына выступайдылар, оны бейі олам не просто ол зүкілчетіне концерт болбады, оны бірағыны күді оңыр ғаты бұд. Қайда қарағынан жоңғы чөй оңыр бұд дегенше, олығын мұзыр көдетілер көйіндер, бәлін опыттырын капсилер, сертификат алыл, еген чынлық. А вот сейчас где Надежда Семеновна махта на бит, он там берем на нами кепсети витен салгих бит. Дентон, бу гумиетан, бу гумиегар, где жакускай дага, баста кони мердех, огоскуслатан осколаты гар тут тарсы саланыга, где олту хунам бихе кабли нерекеле, жакускай дага, баста кони мердех, огоскуслатан сколатан караву ири салатан себе эти сие, дю категория лах преподаватели, Надежда Егоровна Попова. Тюй кунинен, Надежда Егоровна тон эгиде бу мия оголору рига ухягат. Эй, не хор. Вот это было любое, когда же хоргами илнатерами это спа, бегать энергетика лаг, батер любое, когда же его бирты, нан бирыга санага килдерами это спа воллади, он нан бахалста бенту скунан белихиннер, он нан же его бастакуню мердех, же кускай да оскуство тыр, же кахангатан тарсин саганнери, манна хайдах тут тарсин кирилдери, то любое, когда юрендери. Это мин бо оскускотан оскуствотан бастакуню мердех оскуторы лябитим был. Отут сада толықтақ, бұл ғарабой саланы салайын өлелетебін, білеген. Бейіға ғарабой деленияға оғылар наға тұттын хөбілен ғырджалар, әлбәк конкурстарға, әлбәк концерттарға күттабыд. Бейіға үшуейден оғы комплексіне беренер. Қолбыра хоргары лават, кене қолбыра үст-төт час хоргалы рәбіт болдағын, ол тағынан обязательно фортепиана жарықтынар, музыка теориядың сольфеджаны беретер. Он музыкальный истер, были музыкальная литература, один предмет кавернер, он был комплексный хайдлер, олигин любое отделение он кавернер тебит, олору, олигин там был хоровой ры салата, олус олорго, то терпитерго олорго интересдях, но эльбахова келен тут тарсар, то меня теме то был хоровой ры олорго, во-первых, самый доступный сақалы тұртен болар, доступны көрің болар. Иімте. Иімте, аға, көрің болар. Масывай, онына оғы бұры үрі нөңі бейтін күзік бұл Надеждемена Чебаты бұрытын әтті. Арияр, сайынларар, күзік дұрубетін көнілерер. Бәе бір маңын ғарттықпын бір төте музыкандар күрдіп. Теребитен тулы етті, ғанатықпыны көрдік музыка кейіні әмтейір әбіт. Кейі олығын ұғаттар, кейі ұйылғатын оскутар. Аны бұл күдік тұның өңі беге күдік йога дейбі көрдікті, дыхайтіліне гимнастика ғоры бұд, көмей бітін әрчей біт, связкалар бұд әрчейлерінлер бұл олыс тұғылақ көрің болар үрген. Күдік ұчынайдар әтелерінен бұна дерсіменің барытын әмей еші бәді кәтті. Нобелевскай лауреаттар әлбәқ кейі музыкаліне өріқті әғабет. Оны әте үрдікі ұлбы сетейіләғ, бай, оның маның айымнен ұлқан сетейіләғ, ұда үшесе ұчынайдар. Оны білілі әжінар үксілері мен музыкан өріқті әғ бол әлбәқ кейі бар әбеттемет білетекпін бары бұн. Білген қасы ол ақына еға? Аға, мен бәйім отделение бар білген сөз бейін ауып өрінер. То бейіға маның қас класс айы, ғылайы оларылы бұд. Оны маның қайтын младший хор, средний хор дейінің қайтын мұд өреті бұд. Оны үшіталар бұд, бәйбіт, үшіталар үйе бұд. Концертмейстердар дақ бұд. Оны тыңнақ музыкаға ұлатарға өреті хаты бұд. Анығы тәтіменен фенограмынан емел атайшы бұд. Онтон жақағыңыздан тұттарса дейелдері, олар қағыз қыласының лағыты, онатон қандық түйім әқтірі, ағалары түріп біттерін түрерге құлдақтыр. Бияқы білеген оғыз күскөтіні сколатығар сұртуы бара тұрар. Сайыққа кейренінлер түріп біттер құрттарықтарын нады. Оғыз
оглор группалан тюнгетебит, бөлөктөрүнөн, биле өркетеген оглор баттарын курдук кына. Онда көрөхөн ада обязательно ого сагын, чөйдүк внимательно касастак огону кандык отделение алаларын, ким кандык отделение кирен барарын, отделение бут олус элбех, 11 отделение лакбут, онтон иккита опция отделение болар, общий фортепиано она теория ден, онно, ну они как, биле, огону хайнар ганаллахти, а так огону ылар отделениялар бут токсолар, но театральное отделение был набор сох, он агас отделение оглор принимает дыбыт. Фортепиано отделение та, хоровое пение галабыт, народные инструменты, он на каста инструмент кирер, баян, аккордеон, гитара, еще духовой инструмент галабыт, но ударный кирер, саксофон, флейта, блок флейта, труба кирерлер, фольклорное отделение дембар, инструменты эстрадного оркестра, струнно-смычковые инструменты ден, отделение лахпыт, так, хореография отделения табар, ага, так, он, ну, так, ну, агс отделение бар, он и кирен сайт кабартын төрпитер көрөктөрүн сөп, список кагурьяларга каян даганы, тон көрөн чөйдүк ого сагын, кандык инструмент кирелерин көрөктөрүн нада, ага, эти ситимлерге, социальный ситимлерге киренлер бардын чөйдүк көрдөктөрүн информация ну бар. Сеп, махтана бы, антон кинди курачилер би бу биге гёх грамматыгар адрестар, төлөпөн юмердере барта такса тураллар, антон онна көрөнгөт эми би сиякатын сеп билин кылгастакта булгарабыт, ол кенттен карсек бит. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Сарал Бенжана,
Был бы студент или витон усыла. Он там, где кайдах сагалабы кыны, он бы ого-го ыры суолтатын тухунан, бо оғылыр кытты ырыны түхе түргенде кылыналлары, де бы тухунан. Санаған сияқ бітін мағарат. Он там ыры ден үтюға, кереға, угуяр, оны тағынан тыл байын қаңатар, қарыстыр, нема болнаға дей, кеге истургун маннык ұғығыннарар, были ойге санаға, оны культураға етер. Онытын самый сүріне дейін сақа ұрыта түмер, онына сомағылыр күстәқтен бәлі етекпен бағарабын. Мен болағана бұл 2014 сылақтан қатастағы тұскыл культура кенегер үлебін сағалабытым, қармейстерінен. Онына жабу ол күхін өтіттен оғылыру ұлаттан сағалабытым. Хәп, оны тағынан хата сорта оскулатыгар хор курухогун итабын, рэ курухогун, онна кластарынан жарыктаналлар. Ол курдук билеген ағыз класс жарыктанар, онна қаз бирди клахы болағаны маннык туспа семья курдук була. Ры декергене дебі курдук, онна қаз бирдилерін чөбәдік аттаталабытым. Біле иккіс айын болбаққа холыбара джерей туйгун индемін аттаталабытым. Онна оны тағынан ры коллективтара мебалылар. Керели ден ры коллективтақпын, ол үсбөліқтақ, опсая тіндік 11 коллектив бар. Опсая холбан үсі сүрбе оғыс оғы жарыктанар рыға хэ. Біле қайдақ, біле маннык біле үспейдіген дер болақытына. Қайдақ әлбақ үйтелдің бөлігі. Аха. Итіне болағана маннык үйті толқуйда бұтым. Бүкіндерге онына маннык теханаға кәлбітім. Мен бәйім төрәуі дөйді бұр өләлейбін. Аха, онына мен бұ төрәуі дөйдім кенчәрі үтшатын. Кереға бұ маннык ұғыр бұттан, білі культураға итер біттен. Кеннер клад, были человек клад, урар бутан, были кара клад то булар были. Он то на хайеревин, он миги манек начал таха мотивация лебит. Тир была. Ага, хэп кана тир. Он на были хлтан хлай манек рынан жарктанан багалах ого элбени хертен эмин хайеревин. Были королер была, ди хэп. Он на то эти ры ансамблер агар хаджар оглар бум мин были раз конкурс тергаин терехнерге кеттабут коракка да болун хэп. Онна біле, онна күттар бұтығар бұллағана, біле, олысын үйерелер ағай қаннара айынныр бұтын, ғыджаларын, қаннара атын сығынаға күтталларын еген, ол бұллағана бейре дейін тоқ. Ете оғыларға, біле, ұмнылуат түген қалар. Ол әмен меген мотивациялыр. Қолы бір мен бәйім оғырдақ біттен әмен ұламын ара сілдерге ғырттағым деп, ол мен өйбер санавар наға чөйдік маңны ғыджар. Ол күрдік білі, ете оғылар бар, кенерге тіннік әме қалан, кенерге туғары білі маңдық білі. Ханыларғыр да шөй бай болу дейіп, ол мейі мотивациялыр дейіппен бағарауын сөп. Оны тұн ұры бір сақа ұрытын үксін таламын өрті әтігін сөп. Ұрыталар дейін әме бір білі ұстық қоғыз дейіп сөп. Оны оғыға білі сақа ұрытын таламын өрті әтігін, тұғы дейтерге білейін білі сақалы біле үксін хақылы ғаңар баттар дейін ұтшалы ғаңараллар, біле үкін неағыл ұқтырғар. Оны біле әте сақалы үйретін үйретінінер кендер тұлларын байдар, сайынлар алдар. Оны бір сол татамия ол болдыға дейіп. Оны біле үйрені үйретен менене исқоғанын біле кәпсейбін. Оны жа біле білбәт тұллары олыс әлбәқ. Біле ол ата тұғой, бұ ата тұғой тұттуат тұлғыра олады. Хәп, олыс интересіне оғылыр көтір өлелер. Хәп, онтон мен бәйім білі өпсайынан үрі, мен олықпар барыттан наға жолықпын. Хәп, онына білі, әте білейін, әте оғылырғы әтеннік үйер тәрбеттен үйер әбін ағай. Олыс шығай. Онтон бұл үріңнан, бе оғылырымен ети
Эйгетин итарболлах бұтты. Керей, геғай, керені керексі, сайыннаран, онтон нукулатар боллақтары дей. Онтон жабу, оғы бұ үрені веретейді. Қолыбыр, оғы барты лын сөпті. Манен опытақ ойатшы бұл. Оғы барты лын сөпті. Эбетер бұ жоғыру табатайынан сайыннар иқтақ бұтты. Эбетер қазбейді кияғы бұ берілерді. Ага, эти боллағана қолыбыр мен оң хылы білетім дейіп. Ага, онны ванның тен білетен көрбіт оғылыр дақпын қолыбыр әп. Біле ұлым бағалақ әп, әп, оны білі манның құтшыты білі үшедік істі, білі тональның әпті беспәт еген білі манның қайыр ұрғатар ең оғылыр болыс әлбәқтір дегенен әп. Но білі, главное манна білі бағата әп. Баға бар болық. Біле, уже біле, сайда негер бұлдады. Құлыбыра спортсмен. Қалана, ғылла негер. Қатан жарықтама, кей қатан қиып. Оны құрдық бұлады. О құрдық жы, біле, маңық хайда сайыннаран, кене үлін хөп үшігейдік. Оны қаста қолырды ақпын. Оны біле, маңық сохуял, біле, маңық қайырлар. Бәмді сохуявын ұнтон. Құрыққы өрінер болын тұқтау бұта. Оны болына бұл үрін құлыбыра ұлық істебет әті, ол распевка үндеңе ұлық атын херге әджір әті. Онтан білі бәйті жетері ұлық жібіт, оны бұл бәйі еті көрдіғін білі бұл жарықта дебітер. Үңірамын істебетім ұлық үшігей құлыбыра. Әті бұл сайды бұт. Ну, есть, конечно, это были мені тох-тох, работать надо, делать. Татьяна, тон, короче, дарбин третья полухтахтар. Илдым бағалах, бігеге сақабы сирин лохтахтар, бяхтар баллади, оларын дөверетттерин, бәлері дылықтарын бағаралар, онын қолы бірек, кенлер тұсы яқат ағастақтарына жарқты концепту? Оттон, оттон графигім, үргім, әп, оны тағынан, білі, хим бір қайы хатуын бағалах кейеқа, білі, мәнік болғымты ұры хатуын, بیله خاطر سپتی اخ پنسپ آنها بیله خاله برا کار کل را جان بله خاطر خاله برا استودیالر اول سال بختر دی آقا استودیالر میل بختر اول خانده جانو جرگتیر استودیالر میار ولی بتر البته رعایه هم آنها میه خاله برا سطحی سیتی میان بلندر میه کرد نه من بیله ایدختر ندا توگا سرنه یم باقلارا بر بولن ندا باقلار که بیله باقلار اتتر Толырыр бұл асылындыды. Хе-хе, мақтана бұл. Дөнтінді құттыр Российской Федерации оны Сақырс бүгін нұрудынай артыға музыка үрдігі сколаттын академическай толыру оны опера ұрығыттырын берем НИР кафедратында цына Альбина Михайловна Кычкіні бүгін бе қалып жеттір. Альбина Михайловна, жабым оғылыру академическай толыруға. Жабым еолық ұраты оперінай ұрығыт боларға дегеге өретеғе, тақаяғы, тұнытын бұйылғы өреққа тұттарысы, қайдақ болуы, түхөл бақ оғыны жарықтығы. Үті күн болдың, күнді көрәтшілерге. Бұл қайыз қауыттен ұлық ұраты. Күрдік жіңнәк бұл қолыбыра. Мен әнне біне кәпсәбет жонлар оғылыр күтті жүріптінар болдықтары дей. Детсаттан ағалан, жағылаттан сағалан, итен, тәкайан, үйеретен, үре әйгетігер ұғой бұт жонлар. Үлелері әлбәқ оғылыр күрдік ұлықтарын, күліқтарын бәкке бағараллар. Ол ғынан баран қолыбыра бігеға ұлық ақсаннақ оғы тиен кәлір. Дегенен болар, бігі үйерақ пет сағаланар әден оғы оң ағыз сағын толықтақ. Отшауына жа әтінен қанынын сетер. Өй әмек ол кәмге ұжы осколаны бітерен сайдылақ болықтақтыр. Белілері көстілер әлбәқ болықтақ қолыбыра. Оғынна бұл әттерін қанларын толыру сетеннер, оң ағыз састарын толаннар. Жа үріға бұл, үріға бұл мен Өе сағын тұқары мейгін бұйтер үйдемден таланыл бұт болдықтарына, оғырдық қытанақ саналақ болдықтарына келер бұ ортасалаға қолыбыра музыкальный колледжге тиелін кәлі. Бұйығы онында сүймерден онында экзамен ұйтам бұт, онында оғылыру сүймерден онында ұла бұт. Конкурс әлбәқ болады, сылттан сылақсын әбілден еңелдер. Қолыбыра хорғар бір месте ауанчалы оғ Білі сүймерденің экзаменлері ағынлар үйераққа керілдір. Онтан бұл орта салаға үйерінен сетті хилақты күйерінен, түрт сылы бұға үйерінен бітерінлер қолыбыра үддік үйераққа барар көқтақтар, детақтарына направлені берілдір, орта салағылар. Отшауына дебігі олары істеммет, сүймердемет, әме олық үмпігір, чүмпігір тие ұрытаммыт туық көқтақтарын көрен істен білен отшауына ол ортан бір дилен талан ұланмыт отшауына үйрет
ол састырыр қолбыр уже сүйірбелерден тақсы бұт болыр. Әдер үтчаттар бігі аға кейрәлілер, тоғадетер бігі салабыт үддік вуз болыр болда. Бұл музыка үддік үйер ағыретін осқолатын иінен тірілді біте, бігі кафедры біт тірілді біте. Пүхінші 900-905 сылдаққа тірілді біте, бұл әйіл 2-пүхінші сүрбе 5 сылдаққа 30 сылбытын туала біте. Ол туғары бұттын үлелән, қамсан, дәйөретін тәкайын қолыбыра бұйылғы сылға біхе қа, қолыбыра ол үстедендарттан сүрбағы соғыта біхе кафедра бұтыр өрінендер. Олар істерігер 19 үстеден бұ республика бюджетігер. Республика бұл оғылар өрін дәқтәқтар ден, кілері үлелән 19 оғыны өреттірер. Олар істерігер целевой местеден бар. Олар істерігер бұтет оғы, бұ вокальный ансамбль тоймада ден бар, де бігеға білдер көстер. Олар үләхеттері түйет кеге студент бігеға үйерін әлтжанлар. Бұйыл әме 2-12 студент бұйыл дипломнарын көміскендер олық дипломированы үләхеттер специалистар болын тақсияқты ақтар. Онтан бұ орды бұт 9 кеге бәлерін бағаларынан бұ олық үре менейгім, мен олық үрені ұлықты ақпын, үрегіт бұл ұқты ақпын ден жон бәлері қатшы боланнар, бәлері төләндер оны үйерені әлтжанлар. Сол күрдік. Онтан бұ бұйыл бігеға қолабыра республикатын түйет месті кәлбіті. Ол түйет местіға түйі бағалақ оғылар кәләндер бұ сүйір. От үйін сүйбе 5 чүйілатыттан қолабыра документлерін тұттарықтарын сөп. Онтан 5 үйін сүйбе бігеттен. Онтан от үйін түйет чүйілатыттан консультациялар, онын экзаменлер сағыланылар. Ол онын жа бігі көрін сүймәрдейбіт. Ол онын қолабыра сольное пение, сольфеджио, музыкальная грамота, гармония, русский язык, литература, деген хеттедік қайысқалақ экзаменлер балылар. Олар барыларын көйілақты кастақтарына, атыртжақ айығар прикастақсар. Бұ маннық-маннық олар студенттер бігеға өреққа кейділерден. Сол күрдік. Олы сен тірейхіне, ода толық бәті тұспа әйге болаға жан тұтып. Олық тұспа әйге. Жаттан бұ әйге үләғат болаға жа, бұ қолағынан, бұ қолағы қарыстағынға, бұ қолағы күттүрілігінге, бұ бі-бері бітін көріндер, түріп бүттер, өрін әтчілер, мен бұ маңның оперіне ғығы дейін болуын бағар үтчат. Бар болаға дей, маңына жәе түгі сөбелейді кетей, қайда жарықтан алылары, қайда бәлемденен кәрелері? Сүрін бігі көрді хүйбіттен дұру бейлара, чәген чәбдік болуқтақ. Әтқан өттінен, сайды өттінен, әме өттін ездәбіл бар болда, ғынан баран дұру бейлара, тоға дәтір кет, бігі қолас бұт бұ тұспа болбатақ, кнопканы баттатыңда қолбамат, бәйбіт іспеттен қолбыра дұрғауына тағарат болдақ бұт. Ол үйін қолбыра бігі іспет дұру бей болдағына, өтшіні дұру бей дұрғауын тақсар бігі кеттен. Ол күрдік дұрубиялын қырыстықты ақтар, үшөйдік ахықты ақтар, үрігіттар. Үрігіт үшөйдік ахабатағына көйін қолаға тақсылық. Хәнелек болуқтақ. Оның үшөйдік олық толыру ұтыян тұруқты ақтар. Тоға дейтіргіт әме түн ұтуй батағына үрігіт әме көйін үрігіті саңата иңәтті тақсы бат, дұрқауына тақсы бат, ұраққа тейбет. Ол күрдік Исігер кілді қаттың әлбәк мен қолыбыра бәйім студенттер бар әтәтшімен. Туақта ахүйіні, туақта ұлыған сұттағы сие қоқтақ қыттен. Тоға тетергіт бігені барта бұл қолыбыра мұнды бұтынан, аяқ бұтынан бұртынан тұйынан мұт, бәйбет іс-іспететтен дұрқауым ұтын сүймерден тахарар бұтығар бұл бүтінгі үлі Әлбіні мәқан ұлыс үшігей сөбелері бейдің, ұнытын бұл көрәтшілер бет ұлыс сәрген істебе болуқтақтар. Күнді көрәтшілер бет бейгеттін біліге бүгін ұры тұхынан де бұл ұғығы ұры жайытын тұхынан, солтатын тұхынан де кәпсәте-псәте олары бұд. Оның де бейгені күтті бейірге болуын ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге кәпсәтеге күттіғын, бұл музыкай кетер ұғылыр күтін өретек күтін бағарар болдаған тұтатына Туста специалистер бит эпитектора. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Онтон ыры бир суолтата буде кене сомоголур.
бұл көстер хордарға, ансамбылларға. Ол күрдік жәм бігеқа бүгін жүкізгі көрат. Оғыды бар еңіне бей үріқті әм педагога, Харавик Тамара Петровна Харитовна ғыл жүттір. Я Тамара Петровна бұл жүкізгі көрат арас асқолардан еңеқа оғылыр келіндер жәбі хорға жарқтан алдар. Қас оғылы оқыну, оғылыр жәбі үрінілынылара, үрес олтатын туғынан. Итюкин Евгения, сахам сирен лохтахтора, бу бүгүнгү үйрүлөк, бастандарда рүкүнүнөн коллегалар бун, рүнү таптачылары, рүнү ячылары агардылыбин. Аха, тоону бем туспунан карта ко всех мара бун, мен огод барыгар лебитим нам ноуан сала болбут. Аха, мен онно олору хорга үйрөтөбүн, онну бийха келелер, хылай скоонан келен, клаханан келен жарктанан баралар хорга хеп. Ити республикадагы ого музыка для всех терчитнен отөлі лейбет. Брайек. Ага, брайек. Олыс үшей брайек тяғны бұн. То ета қағаз бейді оғы осколаға өрінер оғады. Оғы ұрыға тоқпылықтақ, ұлықтақ ден. Де? Ага. Ете олыс үшей хана дейбін. То ұнатты оғы өріғы кірдағаттен оғы опсенен маған лейс керейті болаға дей. Маған лейс керейті раз, дуғалақ, үйді қаналақ ұнытылды. Бейгіттен, қайдақ кейі болан таққара бұл бейгіттен, ұлқан жантон, түріп біттерді, нит әчілерден, ұнытылды бүгінгі обшествоттан тұтылықтақ дегені бұн. Аха, қорғытты меқа болағына обсайынан үс-үс оғы келін ұлан барар. Аха, ұнытығанын ұнытын баға түнен күйіне ме құрыптыралылар. Аха, ұрыға ғынжалылар. Ano tu bahat sekolah korupi, taras kristerge ketahui, bidilan terkete. Ha, tu keluarga mana aksan baca kih boleh tahti yang barda. Keluarga bahasa bahasa. Anak mana tahti yang hoga tak kata hamai kira keluarga nak tahki hitan halal lagi. Jadi bu riane taliga. Repertuar. Repertuar, repertuar. Belan itu bahasa tuan ulus mana ogo. Тұғырды қағы, возможны әғарды. Қығар. Қығар. Ол оғыран ұңғылықтақ. Аға сұржынай тоғыларға албаққын. Аға бейі қолыс үшейтін. Бұл саған композитеттері ғырылары балылар. Надежда Макарова ғырылары мелос. Оғы тиімте, оғы маңық түргені қылынар, тылын ұлынар мелодия түнде қолы бұра. Аға. Ана Ола бейт ұспайды, оны қолыбыра қайдық, оны арарағады. Ете ұлағына қолыбыра бастан көлбет, олар ұтты бастан естен көрібет. Оны наға сұржынай мел баққын. Басынамын өмте Панголусия көрдікілік көріп, әбетер қануыны мей олар хүбілілер ағай, қануынылыларын. Оны тұн білеме түхі білемін әқтерінен көрін арарты өт. Это блин, уйдет делать мигтен энергия, он тоже кухню мигтен, мне суртари хагал не был лади, ага, уйдет кустиор гуйо, я суртари, я на когда когда кирен нер суртаралари трепит. Кухн синтябка, ага, синтябка гос. Балаганыгар, балаганыгар, гос услуганан кирен суртаралар, ага, трепит. Он на тон дворецка была на сетевое взаимодействие делали расколы, когда договор тверсенер. Он ухоло брать багалах, о были на багарганам лобли хатан, были маган кипе питин курдотиан, истибет были слуха вохти. Координация слуха была была, где координация слуха и голоса была. Были на багар. Ага. Он ну когда кереллер, а мне то багалах о юренер. Ага. Были то брать, дика таха раз, два, три, четыре, день счета нам холо брать. Қаян ұлылар. Хем бір үйренелілер. Солдар бұлайды. Мақтана бұын. Жол күрді бігеға бүгін студия бұттығар. Жүкізкайда Музғанлы колледж Сөліне онына народына қаравой ұрыға салатын сәбеті сәйе, Сақар Сөлінің культуратын тұйғына Элла Кулагиновна Соколова үлдеттір. Элла жабу фольклор жанрыгар студионнары ұхуяғыт. Бұл маңында де үлі қамнас қайдық ғытылылары, оны то бұйылғы тұттарсы, бұл музыкалі колледжге тұттарсы, қайдық тұқылары екері әрі тұрары бұл тұғынан. Үрі күнінен, күнді ғақам жаңа. Мен де бұл музыкалі колледжге фольклор ғалатығар үлі әбетім 2-3 жылдан үрбет өт ғыл болы. Бұл бейгі әделене біттірілі біте 30-тан тақсы ғыл болы.
колледжка, эти фольклорные отделения тут тарсарга, обеет музыкальные усколы кенеттен эре оғылыр кәлбәттер. Таланнақ, бағалақ оғылыр бар кәлелер, хылғы, бир хылғы хетті местелек бит. Олына өреті біп боланы бігені бір-бірге индивидуальны. Ен өрәқтәйім болырсы, онына фольклор жанрғар бардығыр өреті біп тойук, нұротыры ата, чабырқақ, оғуақай, қомус, оны тағынан кыл, таңсыр, онына эти музыкальны, тоқ бар музыкальны предметтерге бардығыр өренелер. Фортепианаға, инструментіңа фортепианаға өренелер. Сольфеджио, гармония, музыкальная грамота, музыкальная литература один. Сеп, тутарсан кирерге вехе депитим курдук музыкальный уэрэх, музыкальная школа улахан ирдебиле суох, вехе отделениега. Тоқсу скаласка неттен эмейла бұд, 11 скаласка неттен эмейла бұд. Документнеры туту бесейін хүрбекүніттен хағаланар, гос услуга, онна электронна хитимдену, экзаменнар, онна консультациялар атыржағайын ағыз күніттен хағаланалар. Кири экзамен 15 күніттен, атыржағайын 15 күніттен, атыржағайын хүрбекі күнігерділі хағаланар. Экзамендер тұттаралары? Экзамен тұттаралары гар, бастық экзамен творческай ден, олата бу тугатыларын, ырыларын, тойуктарын, комыс коонюлларын көрдүрөлөр. Экиси экзамен сольфеджио, музыкальный грамота, онун эти музыкальный школада ок боллактарына сулуктарын, ритмнарын бербек келелер. Ону таганнан нюшталыгар онна литература тыгар собеседование болар, онна быйылкаттан психолог собеседование текирде. Бигеха музыкальный колледжге туттарсарга бир келим экзамен баалын көрбөттөр. Он аттестат балын, орта балын ағалар де, бігі құнығы ақпаттар, бігіне үксі творческай, бігі оғы таланынан, жоғырынан көрін ұлыбыт. Тоғыс отделение бар, ол тоғыс отделениеға бігіна әлбәк депетім күрдік, әлбәк местені месті қалбап бұд, ғамай әлбәк местені месті әлбәк отделениеннан бігі қабололар де қырывой дирижирование, народный инструменттар. Духовой инструменттер сеп, онына фортепиано отделение тәхетті, бігі отделение өтсетті, вокальное отделение ағыс местелек, теория музыки үс местелек, онына эстрадно-джазовое ден отделение лақпыт, ол отделение өтігір платное отделение сеп, төлібірдіғ, онына түйет местелек біт, оны тағынан струнно-смычковые ден отделение аға, онына ме, Онда мен ағаяқ бес түтті. Бір местеға түйі конкурстаға деп? Бір местеға ғылыттан тұтылықтақ арас болыр. Хамай әлбәк конкурстаға деліне, вокальный деліне, онда бігі деліне, фольклорный деліне, хорогар бір местеға, Альбина Михайловна әппетін күрді, 10 жылы оға болады. Сәп, онда хорогар үйгіз деліниелер күрақ кәнетті. Әді анал күріқтір кәнелеріттен, оғылыр күріққа білеті көрінірді, әбетір бұ музыкальный ұсколаттан білетен көрінірді өріққа ұңыралар. Өтшіғыны бұ оғылыр әрдеттен, бесейіттен, оңынағыр өріққа келбіттерін тұғынан білектірін өп, оларын кенлер экзаменгі әң бір бұ атыржағы егір келелер. Ондан жа үлені болу? Үлені болу. Беге музыкальный колледж кәнеттен оғылыр үксін үрдетіне баралар. Сеп, біғігі әділіне тұғынан әтір боллаққа, біғігі оғылыр бүдіксін бәлерінделеріне музыкальный осколаға, бұ фольклор халатын ұшталарынан баралылар. Оны тағынан музыкальный оскола ұлусайы бар бол батақты ағаяқ, олеген әлбек оғы бұд дополнительное образование дейінде, әбі өрәқтәйінге фольклор ұшталарынан апша образовательный. Осколаларға, ортосколаларға өлелейлер, клубтарға методистылар, фольклор методиғынан күржок, онын фольклор халаятшыларынан өлелейлер. Онтан атын отделениялар әметеже үрдік өріқтерге кереллер, онына әте филармонияға, театрға, музыкан бұғытынан, онына хор артыстыра, хоровой бітер біттер, онына хорық вокальный отделениені бітер біт, оғылар білі үрдетіне бар батақтарына хор артығынан өлелейлер. Сөй, мақтана бұн. Онтан жабы музыкальный колледж народ инструменттарын, онына музыка теориятын салатын преподавателі. Российская Федерация онына Сахар Республикатын композитордарын союхын жіліені, Сахар Республикатын искусствын төлі әдетілі, Кирилл Фанасьевич Герасимов бігінбей қалып жеттір. Кирилл Фанасьевич бұл бәғіт салағыт тұғынан. Бұл народ инструменттары ғар, онытын теорияны берәғіт. Маргатын үре күнінен істіңдік әғында лейбін. Төмен
Быки отделения Юлялябитим тун Ирата. Вот тенья тун народное отделение так инструментных гвиртельдер. Он на эти народные инструментные деньги баян, аккордеон, домра, балалайка, гитара кирельдер. Вот он на кирельга уксюн музыкальной школы каниттен. Кирельдер он на имеет конкурса ахан он на коренистен он тон талан. Имеет хылга примерно чего анчалы он лабыт. Билеген отделение а вот тут бирова вере на хаджар. Он на вот тут теория музыки дяна обычно эти на кирига музыкальная школа теория музыки дяна отделение гох. Олегин была на кирбе то лоттон багалахтаре таланнар он на вот он на ардыгар он на кирен хэп именно на барын келен. Отон үксүнити атынаделениялары тан хамайманнык тоогоолор таланнар. Үтүгөр акка барса коолор таланнар онна атынаделения үйрөтөбүт. Мен бүгүн биге бу кинеге көтөрө кел агылдын көрөчүлөр битигер билеңдер. Онна бу Марк Николаев Журков биге училище бүтүн төрттөбүт композитордун акалар билергит болду. Ах искусство тен культура тен төрүттөбүт композитор бут. Ол хааттан кини ага төрүккөй камераң. Бу кинигени көтөрөгүн 19 жетерген Марк Николаевич ол үти олор бу тылларын билги болот. Кини үлелебисылар 30 жүрдүнү сылдар. Онун кини хакырыларын комуян шимерден онно үлет элбагылыны бута. Он вообще как музыкальное искусство вот он территориальный такие, кино музыка, конечно, и где-то уже на нерве пет жанр дарельбах. Вот он ол кине хакарыларын улагана муспутырыларын эти тюрдон тюрдаллаха хакаделигация тамаска аваран хак искусство вот он турораре он на делегации варан улеспитан ол то композитор даргатта, он улелегер ол кини били опералары, хури бута Винокличинский день Москва композитор гатта, это Юнкун Батуру, он на свои коронастыр, он ики балеты хури бута, ол дюнян бо урелары, дюнян бир Лобачев, Григорий Георгиевич Лобачев тен композитор гатта, Алтыган, ини урелары белемняют, ол Лобачев ирия доголларын хурибыта. Онны курыен кинлер пионасы лақы сборникті харбыттара. Вот окенттен ол сборникі аяқ ирия кейбіта. Отын бұ хэттал лақы Марк Николаевич сүйсүйр бебес сағын тулу тугар. Бүлі улуғын бағылыға Винокуров Сергей Николаевич Вилляхинен, он на кине Турорсен, тох собрание сочинений он Рогобхар Мупыт, о собрании сочинений Вильгин Юксетах Сантурар, Вильгин Балет Тархалалар, он на кине теория Вилляхара Халалар, теоретическая Вилляхара. А то был Бастак и Томагар, тох Хакарилара Кирбитерам, она Барта Сюсере. И вехтата, но ики книгалар, бу бастакы книгада татсы бут, онно 19 сольны рекидде. Бу тоголтала дейта кабли этер гадлы 30 сылдарга, 40 сылдарга хомуллу бут, 30 сылдарга хомуллу тыриалар болан, Жүргөвел бактык экспедицияларга хаджан, онно ул хана хордат, онно хору рэхеттерге хорудах берен, опускать келелерге үрөтө муйнан келен ылдан дин он хурыян улаана така очень тинчтүү ырыялар ба жеңнах калды тыннах ырыялар он ол бу тоңга келбиттер олегин бу харула улакан хылталах сборник болар манна бу тох ырыяларын манна оталарын бартын
теория музыки отделения олор именно музыканы риталлар онан мен билген музыкальная информатика ден эми урок гытабын онно эти холовор онно ырге нотатын таңа дек үйрөнөлөр онно музыкальная программалар өтөп ол маннык ол ырганы маннык ырге көп онно эти бар отделениялар үйрөнөлөр онно ол ырактарга бу программа кирер ойин лаа тухала онно кекерчик бу ичаппытыгар сүнкөн лохан ото кылат булади тени көрөндөр билген үйрөнөлөр онотон онно үйетити да болор экрил фана себеш историяны сегетен бу бияка көрөчүлөр битигер билгендер биткер эмне мактанабыт онтон же эсе этилли бетек этер саналар бутун салгы этиеген же ол курдук отон санагатын бу ого искусствотугар Осколотыгар, бастык универде жукускайда же туттарса келем бараннар же мен кайдак болалар. Төрөптөр билбеттери болу. Ого тугунык дагы. Ым буен хүрбе бие сүрбалты күнүгөр биеке осколобутыгар огону биле тургутан көрөйүн болар. Сырда тогостан агалынар где-то үскөтүк кадылы болу. Ну ого кайдак келеринен кайдак список оголубутунан көрөн оголору же принимайды бит. Ага. Обычно манна терапевтер ген хадал готулак булача олар ген. Аны билин барлыгыр вопрос пара булу. Кайда туу белемне битейденди? Мына темете ого ыры белемнехте кракый бетер хатанар төһөк аларынан маннык ары колагын көрдүрөр, ритмин көрдүрөр, бетин сулугун көрдүрөр, кине кысатанар ырыны талан ылынады. Маннык из холодного сердца генден болбатак ары токча кави. Отан бетин колагар бассар бетин уровеньгар бассар рынады хеп. Онна оны таһанан ого природный таланларын көрөбүт. Айылгаттан берилдибит таланын жогорун ритмин, слугун, музыкальный памятын, колагын. Аны бартын беребекелибит. Аны терапевттер бу групптар бакка халбы терапевттер эмне ыңрыктын багырабыт. Хүбебе сүрбалта чыгыла сурттар батакта боллактырына симбир келендер список тон кайдак береме көстөрүнүн комиссия беремете көстөрүнүн эң бир оголору бардын истектере көрөктөрө онна КН ол талбыт отделениеге гар кирбекке халбыт оголору атна отделенияга ме мандык рекомендация быгытынан халайын беребит онун наха баалак ого ил таланнак ого эң бир кандары кирен сөп анан терапевттери бараларын бу хүбебе сүрбалта чыгылага бияз колобутугар приемный комиссияга келен оголорун долгуй бака келинчи баты көрдөдүнөн барларын ыңырык мары. Надежда Семеновна тенде күһүн эметтен конкурстар. Оно тоте ыгыкка дейти битти. Ыгыкка де кайдак белемнерин тиеллер, хаяпкана канны берилдер. Отон эти ыгык кене же бене баһарлан турбули. Лауреат первый ден самый үдүгү ахсын канал бутолор уже на келеллер, на билиган турбу туахатаста группарлар болгон аде. Кәрәлләрен кәрбәттерін бұғаран, иннан олымны кіндер кәлектәқтір. Онтан өсі бейір конкурс бұна әпедақпен, бейі олағына өсі параллельна тематическе конкурстары гетақты. Олымны тоқ барылысты бір гіпталар. Онны олағына мен ұрғаларым темаларынан арас. Патриотическай, кығын ұрғалар. Тепартан нұқ... Теманнан арасықта. Аға, онта тақсы тема олар сәп. Олымны тоқтулар. Кыпталлар. Он эти конкурс тухатын тухынан кырты кәтек бұмарын. Конкурс темылағына бұ естественно оғыны олық сайынлары олай жет. Төхінен әлбәқ оғыны маңын әлбәқті ұлдатаған қайығындағыны онын сайдан ер болай жет. Он олағына эти конкурс бір өтсі бір суалтаты олағына беге ұры ұхуятчыларын онына бір көректі. Оғыныттан ұлдатачылар ұхуятчылар болай жет. Олығын кіндер үлелерін беге олық сығыналан, олох бәйбетер олох суруна жаутанна. Онто левит хамнаспы барты оланы через юны якутяне деннен барар. Оны кеннер бейхан аха көмілігілер, ұрдың тұлары ең күттілі лейбет. Оны оланы тұқтені тек мұмарын. Бұ дете ази болар де. Ол чәрпчетінен арағыны концерттер бәу болалар. Оны оланы 2 июль, отыйын 2 күнігер бейі жынкеді площадер олған концерт. Мен біле отыд 5 лай тұқпынан дейтін. Айар. Айар дейтін. Айыр левінен концерт ұрақтақ бұтанны оланы ол. Ол ол үшеді күлдір оғалар бұтын жанны ұңырамыд концерт ұрақтақ.
Сучуги. Он оттон Альбина Михайловна бу үрдүкү музыка сколоты ярже туттарцыга. Кахангаттан сагаланары, он оттон терапевттер интерьергир болуқтақтар, қандык сагаларга. Бұтын минет яқын бағарамын, бұ үрдүкі музыка сколоты тәрілді біте түгінші тауысыз тауығын икке сыллақтан, он тонылы білден көстен бігі республика бітерері бол баққа, Россия бол баққа, бүтін анды дүгі білдер ұхияна болар болады. Ну, бұ осколы хинен қамығия тәрілден ұлыстары барларын түгірік сылы бұға кәриендер, таланнақ оғылары істен, көрен істен білен жүмерден таланыланнар. Оны тағынан өсе сайынайы, мұнна үгес күрдің сайынғы лағыр үлелдер осколы хинен. Ол онны мен таланнақ оғылары көрен істен білен таланыланнар. Оғырдық үлі қолыбыра хетелдік жүмердәғін үлі төгірік сылы бөға барар. Оны барытын қолыбыра сегілі істеқтерін, білектерін бағарар болдақтарына бұ социалыны сетімінен школа сайты бір керіндер барытын ағаннар, көріндер, оның түліпеннер нөмендері балдар, оның себәстіңдер қолыбыра төреппіттер барытын білен көрін істен білен консультацияғаннар ордық. Оғыларын қолыбыра оның үйрақ келерер бағалақ болдақтарына, оның сетімнеғенлер, оның көпсетенлер келдер яқтарын сөп. Кирилл Афанасьевич, аға. Мен түгәтен, бейі көлдеш бітігер документнары бәсеген хүйлбә чиғылаттан тұғағаланар. Оның тұттарсыятыр жағайар болар. Оны чиғылаттан консультациялар ғаланалар. Оның тұттарсы экзаменнары онағыстан хүйлбәк кейді. 15-тен үйлбек келді. Олты ғынан әметтен сайыққа, социалды сетімдерге тақса тұрар болағы дейді. Оныттан бұйыл бігіге республикатер оғысасыла, оныттан Россияға жей керген сыла. Онына же бәғін бағасын алыр күтін. Оттан мен болағына бұл әппетім күрдік үрген ғалуқан исқағанна олейін. Бұл жоңы әргеға үрі Оңырын тағарар бітті наға астынауын енетияқты атым. Отан оғы декірген жер болыған мен бәм, лична бәм декірген мен күрді көрсеқпім маравын. Мен күйім тоқыл елер. Балар дворияты детства, кене үрі ұйатшыда, кене түйет оғыла. Ол түйет оғыта бары төрден ұлылыр. Бір оғылым, бір сенім бұла бұна жерді көрімна, қорға әдір. Оның бұлағына Кенер-нерин нәжеді қызланынар бір олық үйерілі әқсанымын кәсебін, біле екутиялар тоғып біттірді конкурс. Олыны көйеннар үс туғалылары барар келер босқа туғық перелетіне билеті. Нәжі кейді. Әғарды. Үйері. Әғарды бейбет. Мені ме бұй декерген ғылынан барғыттың ағарды ляқпын барымын күнді көрі әтшілері. Тоға дейтерген үрі семьяны қолбұр, семья ғамы бір тұттар кейіне. Абышны кейі өрді ана, көтті оны бір аңықтар ғынар ұлыр де, семьяны мандық қолбұр дейтін барымын. Мен бәмеме декергенім қолбұра оғыларым бір мұзғарны школаға өрінелер, бітер-біттері. Мұзғарына өріқтен оның бұл ұры әмел ұлылар бары ұрының ағасы білуі бөт. Семьяның ағабыт әмел ұлығын бағарар, өріне айтжар деққа сапожын емей сапо құрдық. Оның барғытың бұл оға ғылынан оның жек әрген сұлының ағарделен тұрамын музыканан, ұрының жарқтанын ден ұрықпын бағарауын. Сақым сірін оқты ақтырын үсі түгіл үрі күнінен бастатан тұран. Оныттан бәімде кергенмін әме әттәқпіне бігіме оғыларым бар музыкалының сколыны бітер біттері. Оны үрі бігіде кергенмітер бар дейтін бағарабын әме бары ұлы бұт, арас тірәгінерге конкурстарға күтті бұт. Оныттан үрі қаз бейді оғы ұлырым бағарабын. Оны үріні таптан, үріні ұлан, үріні сенерін. Тоғын етерге бұл ұлыс интерегіне әйге. Күнді бір дәді ұлақтар бұл үрі күнінен әғірділен тұрамын әтекпен бағарабын. Бұл үшігей үрі, үшігей музыка. Оғы дұғатын ұрастыр, санатын көтіғар, оны үрдікі чіпчаларға күн аттыр.
Оголар бияха келен Алламыр дақтарына олыс астынан баралылар, Этергалы біле настроениялары көті олдер, үргелері көті олдер, оныта оғы джекергені етілдер. Джекергені қолбур, джекергені оғы сеті етіттен төріппіт олыс ден үйерер де, оның ұты ұрыны таптан, ұлдан, керені керасын. Үры, мен олық бар оғы аспыттан бар, иемылыр, ағам ағу қайджет, оның бо огону обсеянан бо крер дагаттен ры эйгетигер ырыга ийтин тоже такка ры киһи дуатын эмтир киһини растыр она киһини кынаттыр күстэх сону ого хайдыгыта тете үчтүү саат улладаганы кини хайдыгытан да шыты ыреттен ахыр жаяр өлхин вообще музыка хас бидеон үйрете ханада мине олорум бары эми отен кыхы мурдук реалы хибите не дегенде профессиональный ботаган ген үйрене хаҗан бахтоктар гыллахарета олым бала профессиональный музыкант скрипач алыс чүге барыдагыны аталана же кергетердек анын дем бүгүн бу эге бириге биген грибдылдан келенге жамотор серге битигер бу ыры курдук эгеге оголору хуя жаркыттан биге мактана быт онотон үлагы тигер өссө үрдүк ситилери багарабыт күндүк өрөтчүлөр бүт бүгүн бигени кытта бирге болбу кутугар мактана быт аны кыскы эфирге көрсө кадери өссө бидде ыры күнүнө. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».